Nai tong nai joto ani khabani takte bukuk songno norok no tini belai kheno ani katal video hani hai malam sogo hengka friends tini norok ani video no nai bahai matong norok jaja khangke norok subscribe khlainen ta pogdi je ani video no naioi subscribe khlai tongnai comment khlai tongnai brok ni bagui kaisa soka tongo ke khabani takte bukuk song tini norok ni bagui belai kheno nangkok mani kok thai obo hingke sini sago belai kheno okok thai nango jar sago jar live kahani bagui khabangni takte bukuk song norok o video no puilin sing pathak jora norok skit khlaiwi nai tongjadi nini kok ani langmano thangsaruo abo ani bokha bai abo ani bokha bai furo ano bokha kwchang ruo hengke khabani takte bukuk song ang norok na hai taise porikha na ruo no nini kok ani langmano thangsaruo abo ani bokha bai furo ano bokha kwchang ruo ke khabani takte bukuk song naji sung subrayung kaitoni kok thaibai subrayung kaitoni kok thaibai sini langmano thangsaruoi tong kanaji o jagao sung onek businan dorkar hediba khabang takte bukuk song hingka norok subrayung ni kok thaibai se langmano ani langmano thangsaruoi tono bini kok sara ani live no nini live no kondina phano langmano thangsarui tonani abo kebini khomta kebini power kwrui abo bini isa bosongno tabuk tlangai thanangka tabuk tlangai thangai mano bosongno o hayongo nang kamka tongdingke nang kamka bo tongoi mano hainba kaino bini kok thaibai no jini langmarok jongno bo thangsarui tono abo ani bokhano ani bokha bai furo ano bokha kwchang roi tong ang je kuno samung pano khaikya ang je kuno samung no asaoi ani samung chachayang tongkha je ang wansogoi tongmani ani samung chayangai thangka abo ani bokha bai phono thangka hingke aro sung bini kok thaibai no sung bokha rok subrayung kaitoni kok thaibai no bokha sung kwchangui tongo kanaji sung tabuk sung chini hano sung sangnai tong hediba sung chini hano santini wo kaisa exam chini bokha rok onek jora bai thango sung o hano tai mada mano manya hanai sung chini edisi area no sung sangnai tong hediba kanaji sung ajora wo chini bokha rok bai thango haipono sung kaitono tui kha khlai wansogoi naikhankhe kaitorse o hayung no sramiru o hano swnamiru ke abono bo sung wansogoi naikhankhe chini kuno bokha rok bai thaikiri ke sungno oro chini kaitor tamo swnamoi rokha norok orono tonglaji chalaji sungno yakung yak rokha mokol kolni rokha ke hani bagui no sung abo hai rok sanui mai rok tongkhe chini bokha bai furpano sung kaitoni kok thaibai bokha sung kwchangai tongo ke khapangni takte bukuk song tini naji sung kuno kha bai thaikirui kuno kha thui taikirui sung bwskango kaitorno kubuino sung bwskango ma tuinai sung bwskango chini kaitorno samung rei khlaikhankhe joto samung salsa jono kaitor success khlairnai nung samung khlaitui kaitorno ukologo tongkha hingka ahkelengya chini sakni khomota bai chini sakni phan bai sung kundino phono sung bwskang abui manglak hingke sung kaitorno sung isorno bwskango tuinai samung khlaikhankhe kaitor nungsi sung bono yapari o samono khlaikhankhe bo sungno jeskhe pono
salsa mohsokno o samung no charwi rwnai asuk no jotono hambai.